implementación del K-12 este año, según con uno congresista hindi pa preparado el aton sistema de educación para este mga cambio. Según pa con el un pono ay fruta lega tiempo ay lega na justo tiempo y no hay pa na justo tiempo. El Pilipinas para na K-12 para na TV Chabacano Kids. May gracias mumay na, na otro pa naganutisya Manny Pacquiao preparao ya para na detalye paki si Janine Napay Cruz. Pwede gature para Gracias AJ, nakikita aura live na lugar onde tanjagin si Manny Pacquiao. Aquí kita ataha con ele y ojalá puede hacer entrevista. Oh, takia ele. Buenos días, Pacquiao. Buenos días también contigo. Yauyo kami kay bien preparado la dayot ito para nabakbakan na Mayo 2 y también mucho daw maga conocido personalidad ta visita contigo como el reciente y que Keanu Reeves. Yo y uno pa seguro kay taki conmigo el Dios. Como ya habla te gana gane ele noma tú tienes miedo. Kay yo serví de tuyo fuerza. Tadale también yo or gracias con el maga personalidad dia bene. Ma ustedes cambiar channel kay Birapa el TV Chabacano Kids. Tiene destabili ini ang braso pagkasa sa practice. Kasi binigyan ni kahit hindi aming mga kontra. Por eso tao sa'yo Alexander Park para hindi adele di ang diniyo mga braso. Por también ustedes usa Alexander Park. Tama yung drama. Usa may bu eskino, taas sa bala el cara pati taas sa limpyo. Pakia ulit el TV Chabacano Kids para na mga notisya de tiempo takisi para na detalye takisi Janine Napay Cruz. Janine! Gracias AJ para na notisya di aton tiempo calor lang siyempre ta eksperyensya entero país. Todo kita debe tener precaución contra el calor del sol. Amo lang kel AJ. Fuerte ya gayon el calor ara. Por eso debe kita tomar 8 vasos de agua todo el día. Y usa ropa fresco amolangkel AJ. Amolangkel, todo el mga noticia para este día. Hasta na otro Pirata del TV Chabacano King! Pwede gature.